Ok, nyob zoo na cov kwv tij, hnub no kuv yuav los piav txog kuv ob rab phom tua mos lwj me ntsis rau nej. Rab ua ntej no yog rab AR-15 los yog automatic rifle 15 na. Ces rab no yog ib rab phom kuv yeej nyiam heev li. Rab no yog ib rab tua mos lwj mas yeej ncaj kawg li. Kuv rab phom no yog AR-15 tab sis nws qhov caliber yog 308 na. Ces qhov barrel no nws yog 18 inch barrel. Ces kuv rab phom no mas kuv yuav tuaj ces thaum ub kuv yuav tuaj mas nws dub dub tag nrho xwb tab sis kuv tsis nyiam ces kuv coj mus tha xim ntsuab tsis tsawv no rau thiab kuv coj mus tha rau qhov nram no kom nws ntsuab tsis tsawv rau ces kuv yuav tus pas no thaum ub yog dub dub xwb tab sis kuv muab hloov qhov ntsuab ntsuab rau lawm yom. Ces lub koob xoo no yog ib tug tub kwv tij muab pub kuv. Lub koob xoo no mas nws lub koob xoo loj thiab nws zoo heev li. Qhov pem no yog lub koob xoo, qhov pem no yog 50 ces koj xauj hauv ces yeej nruab hnub nrig ces koj pom khav heev li. Yog lub koob xoo yeej loj zog rau rab phom me ntsis lawm tab sis lub koob xoo no yog lub koob xoo kim thiab koob xoo zoo heev li ces yeej tua phom zoo tua heev li na. Ces rab no yog rab AR-15. Cov phom no mas zoo tua heev tab sis qhov nyuaj ces yog qhov yus tau tu zoo, hais tias thaum koj coj mus tua tag los ces no tej no khub tag nrho li na. Khub tag nrho ces koj tau coj los muab rho, es koj coj los muab ntxuav, muab ua, coj los muaj roj coj los pleev zoo zoo, muab nws so zoo zoo no mas koj thiaj mus khaws cia thiab. Yog koj tsis tu zoo zoo ntawd no ces thaum koj coj mus tua ces tej zaum nws kuj daig qees thiab ces koj tsum tau tu zoo zoo. Cov phom no mas yog ib co phom ncaj heev li, hais txog tua mos lwj xwb ces yeej zoo heev li rau qhov tias cov nyob li peb nyob Wisconsin no ces cov 308 no ces peb tua ces peb tsis tua deb rau qhov tias nws muaj hav zoov, muaj ntoo ces peb tsuas tua li ntawm 50 yaj mus rau 100 yaj rov qab los xwb ces peb twb tua sawv daws deb tshaj 100 yaj rau qhov tias mos lwj khiav ntawm hav zoov ntau xwb no yom, ces peb twb tsis tau tua deb. Tab sis rau cov nyob ib yam li California mus rau qhov no ces cov 308 no lawv twb tsis tua cov AR no, lawv tua cov bolt action. Ces peb kuv mam qhia kuv rab phom ntawd rau nej. Cov 308 no mas yog ib co phom yeej ncaj vim tias nws lub mos txwv me, nws mos txwv me ces nws ya lawv deb heev li ces yog koj tua no ces nws yeej, nws ya tiaj zog ces nws mus lawv deb deb ces lawv thiaj nyiam tua cov 308 no na. Ces rab no yog kuv ib rab kuv yeej nyiam kawg li, yeej rab phom zoo nkauj kawg li, kuv yuav tuaj ces kuv yeej tu zoo heev li thiab kuv yeej yuav txhawj txhawj xyoo kuv coj mus tua xwb kuv twb tua ib tug mos lwj rab phom no na. Ces yog rab phom siv tau thaj ma das thiab mas yog cov nyiam no ces tau yuav cov lus no. Tab sis cov AR-15 no mas qhia rau nej hais tias yog yuav yuav tua phom kom ncaj no ces yuav tau yuav lub barrel na kom nws ntev me ntsis, es txhob yuav lub luv luv na. Kuv rab no mas yog 18 os, ib co mas tseem 16 xwb no ces yog 16 no ces luv dhau lawm ces koj mus tua tsis lawv deb, tua tsis ncaj lawm yom, koj tua deb deb ces tsis ncaj ces kuv mas kuv xav tias tsem luv kiag mas tsum 18, kuv rab no los yog 20 mus rau 24 no mas kom lub mos txwv mus thiaj ncaj deb thiab na. Ces yog leej twg ho yuav no los yuav ib rab no los ho xav txog qhov tias yuav tau seb yuav tua ncaj yuav tua deb mus cas thiab. Yog koj tua ze ze xwb no ces 16 inch tsis ua cas mas tab sis yog koj tua deb no ces yuav tau yuav li 18 mus rau 20 los 24, 22 tej ntawd lawm mas thiaj li. Ces rab ntawd mas yog ib rab AR zoo. Kuv lub no mas rab no mas nws ntim lawv lub xav xawm yog ntim tau 20 lub mos txwv na yom. Ces 20 mos txwv, lub mos txwv no mas twb ntau rau kuv heev lawm rau qhov tias kuv tus kheej kiag xwb. Ces kuv tua mos lwj kuv tsuas tua ob peb phom xwb na ces twb tau lawm no ces kuv kuj siv tsis tag thiab ces nws yog yeej ntau heev rau kuv lawm. Yog ib co mas lawv tseem xav kom lub xav xawm no mas muaj txog li 30 lub mos txwv hauv tab sis kuv mas 20 xwb ces txaus lawm. Ces piav no rau nej, es leej twg nyiam los ho mus yuav ib rab thiab. Kuv rab no ces kuv yuav yog no tuaj ntawm lub company hu Diamondback no tuaj na. Ces rab phom no los ces lawv yeej ua zoo zoo tuaj tsuas tias kuv coj mus tha xim xwb rau qhov tias kuv tsis nyiam xim, lawv muab no tuaj ces kuv coj mus tha xim. Ib qho cov AR-15 no mas nej xyuas kuv rab no ces lub barrel no lawv hu tias fluted barrel no ces nws muaj ke tej kab tej kab no na ces thaum koj tua na, koj tua ces rab phom thiaj tsis kub kub yom. Ces lub barrel zoo li kuv rab no ces nws tsis kub, ces thaum koj tua ntau phom los nws thiaj tseem ncaj na. Ho yog tias Lub barrel no lawv tsis muaj qhov kom nws dim pa tau no ces thaum koj tua kub heev tuaj ces lub muzzle tsis ncaj lawm thiab koj tua ntau phom ces tsis ncaj lawm no ces kuv rab no mas lawv ua rab lub barrel no mas fluid barrel no ces koj tua ntau phom los nws tsis kub heev ces lub muzzle tseem ncaj kub no na. Ces qhov txawv ces qhov li ntawd piav kom nej ho paub me ntsis thiab. Ces rab kuv yuav sau li tom ntej no yog kuv rab phom bolt action, rab no los rab no yog phom tau mus lub yam thiab. Rab no mas nws no yog 308 ib yam thiab. Rab no mas yog kuv, nws yuav mas tseem kim tshaj kuv rab AR-15 ntawd. Tab sis rab no no mas koj tua ib teg nkaug ib teg xwb na, ces lub xav xaws no ces tsuas ntim tau plaub lub muzzle rau hauv xwb, ces koj muab rub rau saum no no ces koj rov qab ntsev lub no ces koj tau tsib lub muzzle rau hauv no ces yeej tag ntawd xwb. Ces tej thaum mas mos lwj mas tej co mas lawv tua ces tej ntshai tsib lub tsis txaus lawv thiab, tab sis kuv mas kuv tua yeej tsis tua ntau phom ces tsib lub xwb yeej txaus kuv. Kuv rab no yog yeej yog 308 ib yam thiab, kuv yeej tua cov 150 grain xwb ces kuv yeej tua lawm, yeej mus deb heev li. Rab no mas yeej ncaj li na, rab no mas tua 200 yard los nws no yeej tseem raug li ntawm 1 inch ntawd xwb. Ces yog tias cov keej keej tua tsis tshee kiag no ces tua 100 yard ces tua ob teg tseem nkag tau ib lub qhov. Ces lawv cov tua tua deb deb no, mos lwj deb deb ib yam li nyob California tej lawv twb tua cov 308 no los yog cov 6.5 no ces lawv tua cov ntawd ces no kom muaj zog. Cov 6.5 no mas tseem lub muzzle tseem me zog cov 308 no thiab ces nws tseem haj yam ncaj ya tus dua thiab nws tseem tua lawv deb dua thiab no ces no qhia rau nej es ho saib leej twg ho nyiam, nyiam rab bolt action li no los yeej zoo thiab. Kuv rab no mas rab no yog kuv yuav rab no yog Browning, ces kuv yuav thaum tshiab tshiab mas rab no yog yuav 1500. Ces rab no mas qhov tsis zoo ces lawv muab ua zoo nkauj rau hauv lawm, rau qhov tias tus kav hlau no na, tus kav ntoo no zoo nkauj rau hauv ces koj coj mus tom hav zoov ces nws ke na yom, ces tsis zoo nkauj no ces kuv mus ces kuv yeej txuag heev li, ces kuv yeej ntim hnab tib si, kuv mam nqa mus tom hav zoov los nws tseem muaj tej qhov ke ke no tib si thiab tseem kos tej qhov no rau ces twb tsis xav kom kos li na. Ho cov AR-15 kuv rab puas tas ntawd mas coj mus tom hav zoov ces tsis kos li na, rau qhov tias nws yog txhuav thiab hlau xwb ces, thiab ya xwb ces coj mus tom hav zoov tsis ua cas tab sis cov phom no mas yuav los saib ntau xwb rau qhov cov, ib yam kuv rab no mas yuav saib ntau xwb rau qhov tias lawv muab tus ntoo no ua zoo nkauj thiab thaj xim zoo nkauj rau na ces ua yuav tau lawm twb tsis xav nqa mus tom hav zoov. Ces kuv yuav lub scope no yog lub no zoo nkaus yog lub scope yog 500 dollar thiab ces rab phom 1500 ces tag nrho yog 2000 dollar na. Ces qhia no rau nej sawv daws ho nyiam los mus ho mus yuav thiab. Ces hnub no kuv tsuas tham mus tsis qhia txog nej tias kuv ob rab phom tua mos lwj yog ob rab no xwb. Lwm hnub kuv mam qhia txog kuv cov phom tua nas thiab kuv cov phom tua noog rau nej sawv daws. Ua tsaug nej saib na.